W dzisiejszym odcinku Kryptoogłoszeń poinformujemy Was o integracji Devo Protocol z siecią Polygon, opowiemy o starcie Avalanche Merge Store oraz wspomnimy o kolekcji NFT Cristiano Ronaldo. Witam Was serdecznie na kanale Kryptoogłoszeń, przed nami kolejna dawka informacji. Jeżeli materiał uznajecie za wartościowy, zachęcam do lajka, subskrypcji, komentarza. Tylko jeszcze przypomnę, że nie znajdziecie tutaj porad inwestycyjnych, bo takie należy udać się do specjalisty. My tylko wyrażamy nasze subiektywne zdanie, tak więc nie przedłużając, zaczynajmy. Binance wprowadza nowe ulepszenia do swojego marketplace'u NFT. Użytkownicy Binance będą teraz mieli dostęp do OpenSea NFT. Taka integracja zwiększy dostępność dla użytkowników, którzy chcą eksplorować NFT z wielu rynków i łańcuchów bloków. Więcej szczegółów tej integracji znajdziecie w artykule załączonym do tweeta. Kaira ogłasza nawiązanie współpracy z Polygon Studios. Dzięki tej współpracy Kaira będzie mogła dotrzeć do szerszej społeczności Web3 na sieci Polygon. Devo Protocol informuje o dokonanej integracji z siecią Polygon. Integracja ma na celu wdrożenie szybszych i tańszych transakcji, bezproblemowego skalowania i neutralności pod względem emisji dwutlenku węgla w ekosystemie Devo Protocol. Clayton przygotowało specjalny artykuł, w którym przedstawiono wpływ upadku FTX na ekosystem zbudowany wokół projektu Clayton. Clayton twierdzi, że ogólny wpływ tej sytuacji na ich ekosystem jest minimalny. Zespół Clayton jednak nadal będzie identyfikować i usuwać wszelkie możliwe napotkane ryzyko. Sytuacja Clayton po upadku FTX została dogłębnie przeanalizowana w artykule załączonym do tweeta. Sui informuje o starcie drugiego sezonu Crew Free Hunter. Projekt Sui jest przekonany, że sezon drugi będzie jeszcze bardziej imponujący, ponieważ obejmuje 9 nowych partnerów. W sezonie pierwszym społeczność Sui zajęła pierwsze miejsce pod względem aktywności na platformie Crew Free i zajmuje tę pozycję nieprzerwanie od 3 tygodni. Sui liczy, że oprócz ciekawych nagród uczestnicy tego programu dowiedzą się wiele o nowych projektach rozwijających się w tym ekosystemie. BitKeep przygotowało 8 porad dotyczących bezpieczeństwa portfeli kryptowalutowych. BitKeep twierdzi, że wszyscy inwestorzy ze świata Web3 powinni wiedzieć, jak mądrze korzystać ze swojego portfela kryptowalutowego. Zachęcamy do zapoznania się z poradami, które zostały załączone w formie grafiki do tweeta. Sky informuje o wejściu w świat energii razem z najnowszym partnerem tego projektu, Virtual Power Plant. Virtual Power Plant świadczy usługi optymalizacji energii w nowoczesnych budynkach, dostosowując zużycie energii elektrycznej i ciepła do ich obciążenia. Informujemy, że na stronie Ripple pojawił się artykuł dotyczący wykorzystania Ripple Liquidity Hub przez Supermojo w celu lepszego zarządzania płynnością oraz aby zapewniać swoim klientom przyjemniejsze doświadczenia związane z NFT. Apollo X przedstawia Glory Pass. Glory Pass to gra NFT zaprojektowana przez BNB Chains specjalnie na potrzeby kampanii Football Fiesta. Gra polega na przewidywaniu wyników meczów w nadchodzących mistrzostwach świata. Anthem zostało 54. projektem, który weźmie udział w akcji Tencent Infinity. Złoty sponsor tego airdropu stworzy kolekcję NFT związaną z popularną japońską firmą Web3. Stadion Sportsland jest już otwarty. Zachęcamy do przyjrzenia się z bliska temu wydarzeniu w Sandbox. W sieci Metaverse na uczestników czeka 11 niesamowitych zadań. W tym metaversie można spotkać nawet postać legendarnego Diego Maradony. Token Clay został dodany na giełdę Metax. Na giełdzie Metax możecie handlować tokenami Clay w parze do USDT. Sklep Avalanche Merge Store jest już dostępny. Już teraz każdy może wejść w posiadanie kolekcji czapek, bluz z kapturem, t-shirtów Avalanche. Produkty są wysyłane na całym świecie. DeFi Chain znalazł się w pierwszej dziesiątce projektów pod względem DVL według serwisu DeFi Lama.com. Dla DeFi Chain jest to ogromne osiągnięcie, biorąc pod uwagę, że jest to projekt inny niż AVM. Zespół DeFi Chain nie może doczekać się startu DeFi Meta Chain, w którym pokładane są bardzo duże nadzieje. Xandar ogłasza nawiązanie partnerstwa z TradeDeFi. TradeDeFi Immersive Omniverse łączy kilka wciągających światów na jednej platformie z nieskończonymi opcjami i możliwościami. W piątek, 18 listopada o godzinie 11 czasu polskiego, niektóre z najbardziej kultowych momentów kariery Cristiano Ronaldo zostaną udostępnione na Binance w formie NFT. Więcej o zakupie tych NFT-ków przeczytacie w załączonym do tweeta artykule. Synapse w obecnej sytuacji na rynku zdecydowało się przeprowadzić badania nad wcześniejszymi projektami, które zostały uruchomione na kilku launchpadach. W dokumencie załączonym do tweeta został dodany raport, który przedstawia zachowanie nowych projektów przy obecnym na rynku sentymencie. Okazuje się, że Sony Interactive Entertainment może chcieć inwestować w rozwój NFT i technologię blockchain. Sony w ubiegłym roku złożyło patent, który został opublikowany dopiero w październiku. Patent dotyczy użycia technologii NFT w grach. Opatentowane rozwiązanie miało być stosowane do śledzenia, tworzenia, użytkowania, modyfikowania i transferu NFT, które byłyby z kolei emitowane w ramach gier. Tokeny byłyby przyznawane w postaci nagród za określone osiągnięcia w czasie rozgrywki. Powyższy opis przypomina praktyczne wykorzystanie NFT w niemal każdej grze.
Ewentualne przyznanie patentu jednej firmie mogłoby w poważny sposób utrudnić starania na tym polu innym firmom. Haker, który okradł giełdę FTX, jest obecnie 35. najbogatszym posiadaczem Ethereum. Zaledwie dzień po tym, jak giełda FTX rozpoczęła procedurę upadłościową, ktoś okradł ją z ponad 600 milionów dolarów w różnych tokenach. Według danych on-chain, różne tokeny sieci Ethereum, a także tokeny z łańcuchów Solana i Binance Smart Chain zostały przeniesione na zdecentralizowane giełdy, takie jak OneInch. Firma Elliptic, która bada sprawę, uważa, że duża część tych tokenów została następnie zamieniona na Ethereum. Z kolei, według firmy Beozin, zajmującej się bezpieczeństwem w środowisku blockchaina, atakujący przeprowadził w ciągu ostatniego dnia wiele transakcji międzyłańcuchowych. W efekcie powyższego posiada m.in. 228 523 sztuki Ethereum. To sprawia, że konto nazwane FTX Account Drainer jest 35. największym adresem w sieci Ethereum pod względem liczby posiadanych Ethereum. Wspomniane ataki hakerskie miały miejsce zarówno na FTX, jak i FTX US, co doprowadziło wielu ekspertów do spekulacji, że mogło to być tzw. inside job. Jak na razie sytuacja i nowe dane nie wpłynęły jednak na cenę Ethereum. Haker nie sprzedał też swoich tokenów Ethereum. Zresztą wątpliwe, by rozpoczął wyprzedaż wszystkich Ethereum w jednym momencie, ponieważ zapewne wie, że doprowadziłoby to do spadku wartości Ethereum, co nie jest w jego interesie. Były szef FTX Sam Bankman-Fried w wywiadzie dla New York Timesa wielokrotnie wyrażał żal z powodu upadku giełdy FTX i przyznał, że wydarzenia mogły potoczyć się w bardziej dramatyczny sposób. SBF stwierdził, że w ostatnich dniach tylko śpi i gra w gry, które pozwalają na oczyszczenie umysłu i umożliwiają mu zrelaksowanie się. Były szef FTX powiedział, że współpracuje z regulatorami, sądem upadłościowym i firma zrobi wszystko, aby zadowolić klientów i akcjonariuszy. Zapytany o swoje relacje ze współpracownikami, Bankman-Fried powiedział, że utrzymywał bliskie kontakty z nie więcej niż 15 pracownikami i że nie był już związany z prezesem Alameda Research Caroline Allison. Były miliarder nazwał strategicznie złym ruchem krytykowanie szefa Binance w rozmowach z regulatorami. Departament Sprawiedliwości USA ma wszystko, czego potrzebuje, aby postawić zarzuty karne wobec prezesa FTX, sama Bankmana-Frieda i innych członków kierownictwa upadłej giełdy. Wcześniej SEC i CFTC rozpoczęły również dochodzenie w sprawie powiązań FTX z jego amerykańską jednostką i Alamedą. Istnieje małe prawdopodobieństwo, aby klienci upadłej giełdy mogli odzyskać środki. Trader21, czyli Cezary Głuch, znany inwestor i twórca bloga Independent Trader, ponownie wypowiedział się na temat kryptowalut. Jego zdaniem obecny czas może okazać się dobrym okresem, aby kupować bitcoiny. Trader21 pojawił się w nowym odcinku Biznes Misji. W czasie wywiadu mówił m.in. o kryptowalutach. Głuch stwierdził, że na rynkach finansowych jest tanio, jednak nie oznacza to, że nie będzie jeszcze taniej. Trader21 twierdzi, że za kolejne 12 miesięcy wartość bitcoina, Ethereum, Matica i pewnie wielu kryptowalut będzie dużo wyższa. Głuch ostrzega jednak, że wchodzenie dziś na rynek cyfrowych aktywów nie jest dobre dla mało doświadczonych osób. Trader21 stwierdził, że sam planuje przeznaczyć może 10-12% wartości swojego kapitału na inwestycje w kryptowaluty. Głuch nie krył swojej sympatii do projektu Polygon, który bardzo mu się podoba pod kątem użyteczności. Jednak nie oznacza to, że będzie w niego inwestował. To tyle z informacji, które dla Was dzisiaj przygotowaliśmy. Jeżeli materiał uznajecie za wartościowy, zachęcam do lajka, subskrypcji, komentarza. Dziękuję Wam za uwagę i życzę miłego dnia bądź wieczoru. Cześć!